É magia. Ora viva pessoal, ora viva! Ser bem-vindo a nha canal, nha nome é Anilton Levy, uh, pa bo ki inda ka inscrito, N ta convidau a subscreve. Faze isso pamodi brevemente nes canal nu ta ben ten un novidade ki certamente bu ka ta kre perde e so bu ta odja estando inscrito. Nton, ativa sininho tambe pa bu fika a par di tudu novidade. Poi gostu! Oji nu sta ben fala di MC Tranka Fulha. MC Tranka Fulha sta ta faze si turnê na Europa y foi vez di Paris y e entra palku di si forma úniku y diferenti. Nu faze un konkursu li na kanal di total responsabilidadi di organizason di es iventu. Nton, pesoa ki ganha fika sienti, organizason ta ben entra en kontaktu ku bo pa da-u Prémiu, ok? Sima nhos sabe é só un vensedor ki ten y sen papia txeu nhos obi vídiu. Ago kuzê ki bu atxa des entrada? Será ki ta supera otus entrada ki es artista ten abituadu a faze? Hã? Dexa na kumentáriu bu opinion y bo ki ganha sima N fla, organizason ta ben entra en kontaktu ku bo. Houve txeu partisipantis, nu tevi kuazi 300 kumentáriu, nton entri es un ta ser vensidor, ok? One love. Ah, poi gostu y inskreve na kanal, dja bu sabe, sinon bu ta perde.